Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 6 tarík Ogost 2024, mongolbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Arkanor Mondu cóorot Mog bagir torfóttun goijjé hámla, Rohingyar kolecor fuar moot. Arkanor Mrauk cóoror mazé becá-becí zór diyonor zoriya faní ban uçí Rohingyar moot. Bidecór hóbor. Bangladecór zobinor uore becá-becí gorér horotal decíttar eskulla fuain ar pablik mili. Israilor hámla, Folostiní Gazzar maincór cóhid. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóorot asé dé Borgóñri fara hoóde énanot Ogostor 4 taríkor hálotor 10 bazi giyé dé thaimor mazé 22 bosór umor óiye dé Ansar Islam hoóde yógguaré Mog bagir torfóttun guli maijjé dé íbar mazé cóhid óiye. Endilla Arkanor zobinor uore Mog bagir torfóttun hámla gorí aiyér dé íbar mazé Rohingyar yunibasiti foijjé dé endilla Rohingyar elómdar ókkolor uore yó hámla gorédde íbar mazé becá-becí Rohingya ókkol Arkanor zobinor uore cóhid ói zargói dé yó asé. Endilla nekra song loiyóre dó Mog bagi loi larái gorér buli hoiyóre Rohingyare thíki thíki guli mariyóre Arkanor zobinor uottún fúrai felaibólla kucíc gorí aiyér dé énanot dó Ansar Islam hoóde yá uggúa Arkanor zobinor bútore Aikkaf Yunibasitir mazé elóm cíkkata goijjé dé uggúa Rohingyar elómdar dé énanot dó. Endilla ehónor thaimor mazé Arkanor zobinor Mondu cóoror 2 lombor mahaldar mazé toitta táki aiyér dé thaimor mazé endilla Mog bagi dó militari kaunsil loi larái óiye dé íbar mazé Rohingyar elómdar yógguar moot óiyoré aiccé dé yó asé. Ar dhákor torfóttun Arkanor Mondu cóoror Fózi fara zenan Ali Ruwa hoó enanot dó Ngaphuya mazé asé dé Rohingya musolmanor fara mazé Ogostor 3 taríkor hálotor mazé Mog bagir torfóttun hámla goijjé dé ére drum 100-or uore maijjé dé íbar mazé Rohingya táke dé endilla fara zaga ókkolor mazé foronor zoriya Rohingya musolman 20 zonor uore cóhid óiyoré 50 zonor uore Rohingya becá noromor sáte gáil óiye dé enanóre Arkan Uddin hóboror thimor mazé lekíyoré aiccé dé yó asé. Arkanor zobinor Rohingya ókkoloré Mog bagir torfóttun thíki thíki maredde énanolla buli Arkanot tákite Rohingya ókkolottún becá-becí perecanir sámna gorí, dhoror sámna gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Mondu riport. Arkanor Mrauk cóoror mazé becá-becí zór diyonor zoriya endilla doriyar faní kulot uiththé dé énanolla buliyóre becá-becí manúic ókkolottún musibot óiye dé thaim íbar mazé Rohingya musolman sair zonor moot óiyoré aiccé dé enanóre Nirinzra hóboror mazé leikké dé yó asé. E mori giyé dé ínin óilde Mrauk cóoror Pímpayom fara zenan asé énanot táke dé Rohingya dé énanot dó guram fuain ó cámil asé dé énanor fúañtiyana Arkanor Mrauk cóoror mazé zobordós zór diyé dé énanolla buliyóre faní ban uiththé dé íbar mazé becá-becí Rohingya musolman ókkolor moot óiyoré aiccé dé enanóre Mrauk cóoror farar zimmadar uggúar torfóttun Nirinzra mazé hoóiyoré aiccé dé yó asé. Endilla Arkanor zobinor uore ehónor thaimor mazé becá-becí larái soli aiyér dé thaimor mazé yó zór wegere yó mousumor thaimor mazé yó ehón manúic ókkolottún táite loite górot tákite endilla becá-becí perecanir sámna gorí aá forer buliyóre yó farar ukaça U Mong Mong Su hoóde uggúar torfóttun ó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Mrauk riport. Bangladecór zobinor uore yunibasitir kolecór fuain beggúne miliyóre lastat lamiyóre horotal gorí aiyér dé íbar mazé Ogostor 4 tarík ek dinor mazé 91 zonor manúic mari félaiyé en hoói Bangladecór hóboror mazé lekíyoré aiccé dé yó asé. lakó lakó manúic ókkol horotal gorí aiyér dé íba mazé Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar babote dó endilla beca beci ocántir sáte Bangladeci manúic ókkole rastat lami horotal gorí aiyér dé íba mazé Bangladecór hókumotor torofóttun guli soladde énanolla buliyóre decítta maincór moot óiyoré aiyér dé énanore Bangladecór manúicor torofóttun Dhaka Tribune hóbor mazé zanaiyóre aiccé dé énanor fúañti ena din bodin Bangladeci manúic ókkolor uore sorkar ókkolor torofóttun hámla gorí aiyér dé íba mazé Bangladecór endilla kolejor fuainor dó pablik ókkol beca beci musibotor dó mootor sámna gorí aá forer buliyóre yó kolejor zimmadar uggúar torofóttun elan goríyoré aiccé dé énanor dó Bangladecór zobinor uore asé dé Bangladesh Nationalist Party, BNP torofóttun ó rastat lamiyóre ehónor thaimor mazé horotal gorí aiyér dé énanor dó Jamati Islam dhai ibár torofóttun ó rastat lami ehónor thaimor mazé horotal gorí aiyér dé ibár mazé joldittú joldi Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinare joldittú joldi hamottú lamai dibolla buliyóre dó endilla Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina hamot tákito saádde óile joldittú joldi pablike hoóde énanor dó kolejor fuainde hoóde hotá endinore mani zaibolla buliyóre yó elan goijjé. Yián óiye dé Bangladesh report. Folostinor Gazar mazé Israilor torofóttun aró mattaiyo hámla goijjé dé íbar mazé cónibaror hálotor mazé 15 zonor uore Folostini manúic cóhid óiye dé énanore Folostinor zimmadaror torofóttun elan goríyoré aiccé dé énanor fúañti ena Israilor torofóttun duiyán zagar mazé cónibar din hámla goijjé dé íbar mazé 15 zonor uore manúic cóhid óiye dé énanore statement só Hamasor torofóttun elan goríyoré aiccé dé yó asé. Endilla din bodin Israilor torofóttun Folostinor Gazar mazé hámla gorí aiyér dé íbar mazé beca beci Folostini manúic ókkol cóhid ói aiyér dé énanor dó Iranor zobinor uore giyé dé Hamasor zimmadar Ismail Haniyare yó duniyaittún cóhid gorí felaiyé dé énanolla buli Hamasor zimmadar ókkolor dó orotakkar zimmadar ókkol perecanir sáte asé dé thaimor mazé Israilor torofóttun dowara endilla hámla gorí aiyér dé íbar mazé beca beci Folostini manúic ókkol cóhidor rastat foóñsir goi buliyóre yó Hamasor torofóttun elan goijjé. Yián óiye dé Folostin report. ARC News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe gorí ókkolore dehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.